Veillée nuptiale. Le vallon fait silence. Un vent agite à peine. La feuille qui parfois tremble et s'éveille encore. Le bruit seul des ruisseaux s'élève dans la plaine. Et là-haut, dans les airs pleins de leur fraîche haleine, les étoiles au ciel s'ouvrent, paupières d'or. L'humble ferme, ces jours de l'agreste famille, goûtent enfin le repos des courtes nuits d'été. Une fenêtre seule à cette heure encore brille. C'est ta lampe qui veille, ô chaste jeune fille, rayon par les mourants de ta virginité. L'aurore au feu prochain, qu'un tendre époux réclame, de s'y laisser feuiller, sèmera ton chemin. Celle qui ce soir, blanche comme son âme, jeune fille s'endort en priant, jeune femme, au chevet de l'amour s'endormira demain. Ah, tu cher soupirant, qui veille aussi lui-même, le jour était venu d'assouvir les longs vœux. Assez, assez longtemps, plein du désir suprême, il souffrit tous les maux qu'on souffre quand on aime, et que l'espoir déçu se nourrit de ses feux. Assez longtemps les bois, au sentier voilé d'ombre, entendirent sa peine exhalée à tout vent. Assez longtemps le jour, la nuit brillante ou sombre, le vit repasser dans ses courses sans nombre, tantôt fier et joyeux, tantôt pâle et rêvant. Aux abords du hameau, l'avez-vous rencontré, disait-il au pasteur sur les coteaux déserts? Ce soir ou ce matin s'est-elle à vous montrer? En sa grâce d'enfant l'avez-vous admiré? Disait-il au faneur qui fauchait les préverts. Avez-vous dans votre eau réfléchi son image? Disait-il à la source, au limpide lavoir. Et vous, oiseau chanteur, caché dans le feuillage, l'avez-vous d'un refrain salué au passage? Vous êtes-vous penché afin de mieux la voir? Cette épreuve d'amour, 6 ans recommencés, demain s'achève enfin avec le jour tombant. Demain l'amant fidèle obtient la fiancée. Aux marches de l'autel, âme récompensée, Jacob va recevoir la fille de Laban. Jeune fille, pensée encore vive et légère, c'est un autre avenir qui s'ouvre ici pour vous. Dieu sait de ces destins combien chacun diffère, entre l'enfant qui rit au foyer de la mère et la femme qui veille au foyer de l'époux. Adieu l'insoucieuse et folle rêverie, les chansons sous la treille où pendent les raisins, les danses au printemps sur l'herbe refleurie, aux fontaines le soir, adieu la causerie, avec les jeunes sœurs, filles des seuils voisins. À l'épouse, aujourd'hui, la vie est plus sévère, quoique parée de fleurs le joug est un fardeau. Femme de laboureur, soigneuse ménagère, désormais, en t'aimant il faut qu'on te révère, mais s'il est moins riant, ton lot n'est que plus beau. Il est beau de veiller comme une providence à ce foyer modeste, à ce banquet frugal, d'y maintenir la joie ainsi que la prudence, et, dans la pauvreté comme dans l'abondance, et recevoir le sort d'un cœur toujours égal. Reine obscure, il est beau, dans cette cour champêtre, tenir aux soins du jour les soins du lendemain, de partager, enfin, maîtresse avec le maître, le poids, le noble poids de ce sceptre de être, que tout bon laboureur porte en sa rude main. Il est beau de mêler, suivant le jour et l'heure, aux sérieux propos les paroles de miel, d'avoir, au temps heureux, égayé la demeure, et d'être maintenant près de l'homme qui pleure, l'esprit consolateur qui parle au nom du ciel. Si la terre a trompé son espoir, si l'orage a noyé ses épis, rompu ses baliveaux, si le vin récolté n'a pas payé l'ouvrage, il faudra qu'un accent relève son courage et qu'une tendre main le ramène aux travaux. C'est plus, étant l'épouse, il sied d'être la mère, de suspendre à son sein quelques frais nourrissons, et, se tenant debout au seuil de sa chaumière, de dire aux gens le soir, d'une voix douce et fière, « Voyez le bel enfant, c'est mon nouveau garçon. » À ce cher groupe enfin, qu'on tient sur sa poitrine, il est beau d'enseigner dès leur tendre matin, aux filles la pudeur, grâce et crainte divine, aux garçons le travail qui vaut toute doctrine et l'amour du pays, quel qu'en soit le destin. Femme du laboureur, matrone aux flancs robustes, laisse-moi t'admirer dans ton grave maintien.
femme à la main vaillante, à l'âme droite et juste, d'une reine en sa pourpre et dans sa grâce auguste, le prestige à mes yeux n'efface pas le tien. Tel est pourtant le sort qui de loin te convie, enfant qu'un doux mystère ombrage encore ce soir, colombe qui demain sera au nid ravi, tels seront les travaux et les droits de ta vie. Et, s'il est des douleurs, que sert de les prévoir? Ah, les soucis du temps, les images chagrines, chez toi comme chez nous entreront assez tôt. Ne songeons maintenant qu'aux tendresses voisines. Voici qu'au premier feu du jour sur les collines, la flûte et le hautbois descendent du coteau.